Welcome to Kingdom of Arakan TV. Mor bácon fúnibolla Rohingya zati toiyar nái mor báiyain. Corom lager, onorar báiyain hujur dua, begairot, beporwa insan, hún sára insan, jalikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah gom rakók añár zatire. No buzí de ibáre Allah buzíbolla toufik douk. Decor ador muhabbot nizor kolbor maze foida gorí douk. Aijja añí kissú onorar moto hotá hoiyum, ziín niki ARSO, Islam Mahaz, endilla añárattú aró bout tanzim ókkol banaiyé, añárar báiyaine. Ér babote kissú hotá hoiyum mor báiyain. ARSA r fisali onora endilla gorí fori giyó goi de, wajá ki? Onorar moksod ki? Añárar Abu Ammar Ataullah, hafizahullah, Allah íbare hefazot rakók. Íbaye onorare hoó diyé, duniyar insán edde jinnat mili zodi ítarare nuksan foóñsaito sódde óile, Allaye no foóñsade óile nuksan yián onora foóñsai no faribá. ARSO r lidar ókkol, Islami Mahazor báiyain, beggún Rohingya báiyain, onora ziín niki tofrokat gorór, tofrokat gorí ki onora nizore nize kabil buzódde, ar náki Rohingya zatire hók ottú mahrum rakódde onora? Keén óiye de onorattú? Onora salakki loiyó. Onora ham goródde iín eggúa bekuf insan, íbattú akol nái. Íba iddú no goríbo, onora ziín niki gorór. Honó eggúa Rohingya zodi muúntu eggúa fua tíyai de óile nizor maa bóinor bodorolla, onorattú bordac kiyá no óiyer? Onora sabut dódde né mor báiyain? Onorattú iín sabut dódde? Añára kessú no gorí diyan. Ziín niki ARSO Islam Mahaz asó onora decólla kessú no gorí diyan, onora sabut dódde. Noóile wajá ki? Onora dol kiyáttu beci ór? Hoggúa maincé endilla gorí social media r maze aiyóre Ataullar fisali foijjó de, endilla beçain tó boni no faro onora. Endilla eggúa morotfua tuáñrar maa bafe de tuáñrare biyai no fare. Ze insánor fisali ziín niki foijjó onora, ki onorare onora maródde, ar náki onora kabiliyot buzódde? Afsos, onorar dóilla morotfuain Allaye Rohingyar maar feçor maze no douk. Onora entaijjó. Ó no buzódde báiyain, nam tuwódde báiyain, onora entaijjó. Al Yakinor kessú dóri no faribá, incállah, onora. Koumore uldhaitó sódde, koumore, hoó koum uldhai faribá onora. Onora zani faijjé. Onora eto bosór koumor muúntu ki goijjó? Nizor koumore lutfat goríyore háiyo, oinno decóttu, oinno koumottú tulíyore Rohingya zatilla hoiyóre onora háiyo. Onorar akol hoóñtte saf óibo? Onora yián no buijjó, ARSO Islam Mahaz, añár ziín niki añár koumor bútore lidar kualor, onora yián no buijjó. Koumore ekkultú ekkule faldaiyóre añára rikká goríyum, en hoódde onora. Faní háibolla faní no faiba. Honó uggwá koume, Rohingya koume onoráre sáñt no dibo de yián. Añí uggwá gunagari hoór yián yad rakíba. مطلبی انسان، مطلبی گھوڑا، جہاں گھاس ملا، ادھر دوڑا۔ Fottí zator, fottí koumor lidar ókkolor ek ek sóc, ek ek báfana. Añár zatir zin niki lidar ókkol asé, lidar bóle, baár decót zai zaiyóre, foriyar bukot táki táki, lidar ókkol de onorá, lidar no mani onorá, añára. Onorá ki lidar? Onorá to no duwaibo, onorá zehenor mazé no dua goribo. Añárar koume, añárar beine zin niki bála bála hotá hoór no dua goribo. Foror háiyore fonná goijjó, Mok Bormar fúañti zindigi goijjó. Islam ki niya no dua sino onorá. Islam ki de, yián zodi sinta aijja, onorá gorí no faro de yián, onorá fuzi inni ba inni gorí de yián, amar onoráttu sáñt diya foitto. Afsus. Dóñr afsusor hotá mor báiyain. Fáthafáthi gorí nizor théngor mazé nize kuróil marodde. Onoráre gom hoibo de, onoráre sef dibo de. Accá, onorá añára lidar de añára manilam. Lidar óiyore ki Arkanor mazé góli jihad goríba de? Ar ki koumor ittifak goríba de? Onorár bútore honó ekkán dolil fa no zar, honó ekkán sabut fa no zar. Onorá Allaré saiyóre nizor koumor muúntu aiyóre báci no diba. Honíkkar no laibo. Age Allah, añárattú ezzon kafi. Añára guñá Rohingya, eggúa fisali diti de. Onoráre buzí faijjí, onorá hoddúr de yián. For hoiya, nizor koumor hún hoiya, nizor maa boinore besi hoiya, endilla hodún añárar lidar ókkol asé bóle, lidar ókkol. Allar kosom, lidar no mani onoráre, wallah, wallah no mani. Tuáñra endilla funda lidar, céñth sára lidar, gairot sára lidar, begairot lidar, zorurot no añárattú. WhatsApp group mazé aiyóre bácon no do. Onorár bácon fúnibálla Rohingya zati toiyar nái mor báiyain. Corom lager onoráre báiyain hoitó dua. Begairot, beporwa insán, hún sára insán. Zale kinore ulda uldaito sodde. Ibá Allar jomaat, mor báiyain. Allar jomaat, Allar nobi ki hoiyé, hádis or mazé zano, ze niki Allar hás bonda ókkole zodi adawoti goríbo de óile, Allaye hoódde Kuran mazé, hoódde, ibáye hoódde añáre dawot dedde, ibáye hoódde añáre dawot dedde, ítar lói mukabela goríbolla. Ze niki Allar nobir amor dóijje, Allar amor ókkol mane. Endilla maincór lói onorá adawoti goródde, yáni onorá Allaré dawot dódde, onorár lói lorai goríbolla. Iín añár hotá no, Kuran hádisor hotá mor báiyain. Nizere nize kabil no buijjó. Aijjó wokto asé, Rohingyar begairot lidar ókkol. Ó begairot lidar ókkol, aijjó wokto asé, gairot zinda goró goi. Ataullah en goijjé, Ataullah en goijjé, Ataullar balor hañsat to zai no faribá onorá, théngor hañsat, théngor dul borabor dói no faribá. Corom lar folla, mor báiyain to. Corom lar folla. Añára de eto bosór koumoré besi besi háiyi, aijja mas tó goiti zaiyóre koum ki tarikka ói giyói? Allah tarikka, koum tarikka mor báiyain. Tuáñra ze niki lidar ókkol asé, tuáñra endilla morot ói no tonsa. Fonná fori, elóm fori ki goijjó de? Ki goijjó de? Tuáñrar akolor mazé kuñre muitte. Ó begairot lidar ókkol, tuáñrar akolor mazé kuñre muitte. Kolom loire, habos loire, tuáñrar maa boinore uçá lagai dila de. Mok Bormare ar moto lagai dibolla, zindigi bór lagai dita bolla. Ettán gairot suddo nai tuáñrattú. Lidar kuwalodde koumor muúntu, tuáñra endilla lidar añára fecaf gorí. Koumor muúntu bácon no do. Abodon bácon no diba. Koumor muúntu hún sára morotfuain, gairot sára morotfuain tuáñra. Tuáñra endilla lidar no laibo añárattú bein. Tuáñra lidar, tuáñra ze moza rakó, in hísab óibo, in ek din hísab óibo. Har fuaye keén goijjé de, hon lidar keén goijjé de, hon hándane keén goijjé de, hon faijjaye keén goijjé de. In aibó ek din koumor muúntu. En no thaijjó, e durot tái zaiboi. Zattú zendilla mone hoó endilla kilip bat, kilip ókkol lamodde, WhatsApp gurupor mazé. Bodoli no faribá, tuáñrar dóilla ziín niki asé munafek ókkol, ín bodolibo de. Zetará niki Allah wala, Allahre fosón goré, nizor dec soiya, nizor maa boinor bodola loiya, ítarare tuáñra bodoli no faribá. Tuáñra dóilla bekar akol ín loiyóre. Sudanir fuar. En uggwá hotá asé, morbe? En uggwá hotá asé? Gail nili zargói morbe, maf gorí diyo. Endilla uggwá hotá asé, endilla uggwá lidar asé? Tuáñra endilla lidar de háñc kura, sóol, ítara to hondilla wafadar? Ítara to hondilla wafadar? Añára Rohingya zatir lidar bóle. Kessú no tore. Só zon, ancto zon miliyóre fusu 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 ki goródde? Goródde ki? Ahéri hotá, Ataullar bal hári no faribá, kessú gorí no faribá, foriyar bukor mazé tákoiya lidar, foriyar háñci duare tákoiya lidar. Ki goródde? Elóm fori bóle, lidar bóle, foriyar gulami goródde ri. Ar zone gulami goródde ri. Foriyar bukot tákodde ri. Nizor maa boinne, nizor koume dun duk fadde. Ekkena gorí gairot no lagedde no tuáñrattú. Sudur begairot lidar. Ataullar nam uddá no dóriba. Ataullar zine ki ducmoni goré, Allah ítare hálak gorouk. Tuáñra dóilla zene begairot te morotfua no óiba. Enke goijjé, enke goijjé, enke goijjé, saman nai de enke goijjé. Ite lorai goittó giyé de no. Ite self defense, nizore nize basaitó giyé de, nizor koum basaitó giyé de. Endilla morotfua no óile, mumikká aiyó na. Tuáñrar endilla morodani, bilai, ciyal, kuñrottú dó asé morodani. E morodani no lager, bekar morodani. Incállah, incállah, an karib, incállah. Allaye bacai tulibo. Tuáñrattú zana asé bolla lidar ókkol. Onora no, tuáñrattú lidar zana asé bolla. Mumin ókkolor fisali, munafeke keén gorí diyan. Ahér sabut dor, nize nize mani logói, Allar nozdikor mazé tuáñra hoddúr insan diyan. Ar beitu hoó no foribo. Nize nize mafi fare. Allaye hoiyé de hotá, Allar nobiye hoiyé de hotá zodi no mano de óile, tuñí hoddúror bútore tuñí sogói. Behaiya morotfuain, becorom morotfuain. Allaye tuáñrar duara ham no louk. Rohingya zatir ham no louk, luwa no óibo. Tuáñrar dóilla endilla begairot lidar ata. Ezon bóle Amerika, ezon bóle ede, ezon bóle ode, ezon bóle ode. Hono goijjó? Kosur insan to de. Ham iyan sóiyi hono goijjó? Ó mor lidar, koumor lidar bono de ítara. Ham iyan sóiyi gorí de. Ítara hoó de morotfua. Ítara hoó de gairot ola morotfua. Ítara hoó de Allar dóra de morotfua. Allar formandani morotfua insan íba. Onora honikka kessú no goró. Añár zatolla, añár koumolla, onorar koumolla kessú no goró, hono decolla kessú no goró. Ódode ó Mog Bormar bukor bútore táki giyé goi. Tarár hotá loi solor. Tará to zainné asé. E koum ibá hondilla diyan, añára hondilla diyan, tará to zainné asé. Báiyor eta bái mara faibo, matá uiththó no dibo, etalor mazé nasor. Hom naiccó mor báiyain, hom naiccó. Akolore, demakore, aijjó wokto asé. Cúndor gorí ekkán gorí báfi so, mora foribó. Hailla bene sokkára foribó. Edin Allar ki juab diba? Allaye hoói di giyé de né, Allaye hoói de né duniyar mazé. Añí onoráre yar kilibiyar mazé hoiyí, ze niki Allar mumin bonda ókkol loi zodi ducmoni gorédde óile, Allaye hoódde, e bonda íbaye añáre dawot dedde, lorai goríbolla ítar loiyóre. Ín no fúnile cúndor fúnilo, no zanile zanilo. Ín de hono no sino, ín de hono no fúno. Ín ekkán gorí zanilo. Gairotoré zinda goró goi. ARSA-r fisé loi do. ARSA-r fisé loi do. ARSA-re mitai no faribá tuáñra. Tuáñra dóilla munafik ókkole ARSA-re mitai no faribá honodin, incállah. Allaye zodi no mitar dóile, Allaye añár fuain, Allaye añár báiyain, zin niki ARSA-re sáñt der, Allaye ítarare duniyat óite ahérat óite kamiyab gorouk. Añár fuain zin niki Arkanor mazé asé, Allaye ítarare gaibi modot diyóre, tuáñra dóilla munafikor musaada no laibo incállah. Gaibi modot diyóre Allaye ítarare tulibo incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, mor zati Rohingya, hotá ma beci kom óile onorattu házar házar maf somon.